Nasaba iyatu amatengnge, tellu napassobbu Puang Allah Ta'ala rahasia kotu. Nomoro seddi, napassobbui Puang Allah Ta'ala onronna amatengnge. Sehingga de gaga seddi muna rupa tau missengngi alena tegi monro mate. Matega ri bolana, matega ri masigi'e, matega ri Bone, matega ri Sengkang, matega ri Sinjai, de gaga misseng. Kemudian yang kedua, nasobbui assabarenna allalengenna amatengnge. Sehingga de gaga seddi muna tau missengngi alena, pekkogi saba'na namate. Matega ri wettunna matinro, matega sileppoi, matega meddui, matega mattengngangngi massempajang, de gaga misseng. Napassobbu Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, napassobbu Puang Allah Ta'ala wettunna amatengnge. Sehingga de gaga seddi muna rupa tau missengngi alena uppanna namate. Tak ada manusia yang mampu menjamin dirinya hidup sampai esok pagi. Meskipun malam ini kita mempunyai segudang rencana, baja engka melo jokka kantoro'e, baja engka melo jokka sikolae, baja engka melo jokka pasae, engka melo jokka dare'e, tetapi itu bukan jaminan umur kita sampai esok pagi. Wedding jaji, poleki mattase wenni, lisuni ri bolata, minung-inunni kopi. Purani minung kopi, soroni matinro, ternyata tette 12, engkani malaeka maut doro, melo passarangngi nyawata sibawa watakkaleta. Nah, yang menjadi pertanyaan adalah, iyatona matu ditiwi lisu ri bolata, kira-kira narekko engka tongenni malaeka maut matu ko wenniwi, atau matu ko subui, atau baja ko elei, aga kira-kira pura dipassadia untuk mangolo ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala? Gennaniga kira-kira doko, bokong pura dipassadia untuk kita bawa menuju ke alam selanjutnya, yakni alam kubur? Ya. Nasaba iyawe amatengnge kembali lagi sewaktu-waktu mendatangi kita tanpa ada pemberitahuan sebelumnya. Aja gaga nacidda amateng. Tegena riaseng tau nacidda amateng. Iyaro ga seha ri elena mate ri tangngassona, seha ri tangngassona mate ri arawenna, seha ri arawenna mate ri wenninna. Maka agama kita menjawab, tennia tau nacidda mate bangsana iyatu. Bukan mati mendadak yang seperti itu, tetapi hakikinna tau nacidda mateng, iyanaritu engkani pajjempuna, na de'pa gaga doko pura napassadia. Bapak Ibu sekalian, yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bekal apa yang harus kita persiapkan? De'gaga laing sangadinna amala-amala madeceng, nasaba amala-amala madecenna matu mancaji anganroang-roang ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, mulai dari alam kubur dan seterusnya. Amala madecetta. Napekkogi carana dipamegaiwi amala-amala madecetta? Maka di dalam agama kita dijelaskan, makkada engka tu jama-jamang lino. Naita tauwe makkada jama-jamang lino, tetapi sitongeng-tongenna engka appalang ri lalenna. Mabiasa to engka natangnga tauwe jama-jamang ahera, tetapi ternyata lino lise'na. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. La haula wala quwwata illa billah. De'gaga elo ulle sangadinna elo ullena maneng Puang Allah Ta'ala, termasuk assarangenna nyawaewe sibawa watakkalewe merupakan atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna narapini passuke'na, narapini acco'na alena tau malebbita Hajja Habi. Mudah-mudahan rewe'i ri pammasena Puang Allah Ta'ala rigau engkana naccappuri deceng. Ditarima lempu iya manenna pappedeceng iya purae nakkaresoang. Riaddampengi iya manenna dosa nennia atassalanna, namammagi-magi nalete pattangnga pammasena Puang Allah Ta'ala, nariwale nasaba pappenyameng temmaggangka, iyanaritu surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu sekalian yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah. Takziah merupakan salah satu sunnah yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga narekko engka keluargata lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, bali bolata, sikampotta, maka disunnahkan untuk datang bertakziah, barakkuammengngi weddingngi mancajiki paddaga-raga ri paddimonrinna almarhumah, nennia mancajiwi pabbaja laleng ri sesena almarhumah ri lalenna kuburu'e. Karena ketika kita datang bertakziah, tentunya untuk memberikan doa terbaik. Meloki mello doangengngi lapotto mate, barakkuammengngi madecengngi onronna ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Selain memberikan doa, maka menjadi tradisi. Kadangkala kita mengirimkan bacaan Al-Quran, menghatamkan Al-Quran kepada orang yang meninggal. Adapun saudara-saudara kita yang meyakini bahwa bacaan Al-Quran itu tidak sampai kepada orang yang meninggal, saya kira itu tidak perlu kita jadikan perdebatan, tidak perlu kita jadikan perselisihan, tidak perlu kita besar-besarkan. Nasaba engka maneng mua akkatenningenna panritae sebelum mengeluarkan pendapat. Maka cukup kita menjalani, cukup kita mengamalkan apa yang kita yakini tanpa menyalahkan orang lain. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sebelum saya melanjutkan takziah ini, saya mengajak Bapak Ibu sekalian untuk bersama-sama mengikhlaskan berkah bacaan surah Al-Fatihah kita kepada ale malebbina almarhumah Hajjah Habi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Al-Fatihah. Mudahan bacaan surah Al-Fatihah kita menjadi kado dan pemberian terbaik untuk almarhumah pada malam hari ini. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man qara harfan min kitabillah," nigi-nigi tau baca seddi hurupu pole ri kittana Puang Allah Ta'ala, akkorangngi, falahu hasanah, lolongengngi seddi deceng. Wal hasanatu bi asyri amsaliha, naiya seddi deceng napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala mancaji 10 deceng. La aqulu alif lam mim harfun. De nakkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, alif lam mim seddi hurupu, tapi alepu seddi hurupu, lam seddi hurupu, mim seddi hurupu. Jadi ketika manusia membaca Al-Quran, meniatkan Bacangenni alif lam mim, maka kontan mendapatkan 30 kebaikan. Magana kira-kira narekko dipatemmeki akorang? Ya. Siaga hurufuna akorangnge? Makkedai anre gurutta Imam Asy-Syafi'i, huruf yang ada di dalam Al-Quran sebanyak 10.027.000. 10.027.000. Dikali 10, wassele'na idi pamatu bilang. Ya. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka makkedai anre gurutta, narekko engka tau disalaiwi pole ri tau ripojinna, termasuk anak ditinggalkan oleh orang tuanya, cucu ditinggalkan oleh kakek dan neneknya, maka tungke-tungke purata massempajang, aja ditettong pole tudangeng sempajangetta, sangadinna purapi diello doangeng, sangadinna purapi dikiringeng bacaan surah Al-Fatihah paling minimal. De'tona malampe. Cuma, ayyamua mabiasa idi, siminggu purana mate tau ripojitta, matinulu mopa kiringengngi paddoangeng, matinulu mopa bacangengngi Fatihah, cannuku-nuku bacangengngi Fatihah. Tetapi mabiasa nalani uleng, mappammula toni mappettu-pettu. Nalani taung, gangkanna nallupai sisenni kiringengngi paddoangeng tau matena. Padahal inilah yang ditunggu ketika manusia sudah berada di dalam alam kubur, menunggu kiriman, menunggu doa daripada orang-orang yang masih hidup. Bapak Ibu sekalian yang insya sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan dengan kepergian almarhumah, keluarga yang ditinggalkan senantiasa diberikan kesabaran, ketabahan dalam melewati ujian ini. Karena yakin dan percaya ini merupakan ujian yang diberikan oleh Allah, yang merupakan anak tangga untuk menuju kepada tempat yang lebih tinggi dibanding sebelumnya. Ya. Makkedai to panritae, "Ad-dunya darul ibtila." Na iyatu lino onronna metto paccobae. Maka ketika kita masih tinggal di dunia, maka kita akan senantiasa menerima cobaan dan ujian. Innallaha fa idza ahabba qauman, majeppunna Puang Allah Ta'ala narekko mappojiwi tasseddie tau, maka terlebih dahulu diberikan ujian kepadanya. Bapak Ibu sekalian yang insya sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kembali lagi saya sampaikan kepada keluarga yang ditinggalkan, paddimonrinna almarhumah, mammuare diwerengngi asabbarakeng, tarimai tentuanna Puang Allah Ta'ala, insya Allah engka tu onrong malebbi, onrong matanre, pura napassadiangekki Puang Allah Ta'ala, lebbi matanre nennia lebbi malebbi naiya makkokkoe. Maka ulama kita mengatakan, aiyatu amatengnge pappada-pada tu laona buana duriangnge. Pacoddo-coddo memeng tu oli'na ri saliweng. Kadangkala durinya menyakiti kulit kita sampai-sampai berdarah, tetapi yakin dan percaya, di balik duri tersebut engka tu bua macenning malunra nasobbu ri lalenna. Maka begitu pula kematian memang sukar untuk dilewati. Matane pappeneddingnge, maladde sara ininnawae. Akan tetapi yakin dan percaya, yakko sabbaraki molai tentuanna Puang Allah Ta'ala, engka deceng pura napassadiangekki Puang Allah Ta'ala di wettu mangoloe. Bapak Ibu sekalian, kemudian mudah-mudahan juga orang yang datang bertakziah pada malam hari ini mammuare naturu barakkana Puang Allah Ta'ala, massanra ri yamanenna lise bolata, barakkuammengngi baja sangadie, narekko narapini accotta, lettu'ni passuketta, maka kita kembali kepada Allah rigau engkata naccappuri deceng. Namalomo bukkai timunna tauwe pada kiringekki padduangeng, namaringeng makkai ajena lao ri bola atta amaksiangetta, namacenning atinna pada bukkai pintu addampenna tauwe lao ri pada idi maneng. Ya. Nasaba alena almarhumah, alhamdulillah, madecenni amatengenna. Tentu purani dicemme, purani diwalung, purani disempajangi, pura toni disobbu, bahkan pada malam hari ini kita mengadakan takziah, mengirimkan doa bersama kepada ale malebbina almarhumah. Yapo idi baja sangadie de'pa namanessa. Mate mokki ga ri kampotta, mate mokki ga ri seddena keluargata, engka moga matu runtu'i ujuta, narekko diruntu'i, engka moga matu melo cemmeki, engka moga matu melo waluki, engka moga matu melo sempajangiki, engka moga matu melo sobbuki, de'pa namanessa. Maka, makkedai anre gurutta, sejatinya manusia, narekko engka tau mate, maka atinuluki jokka malayat, atinuluki jokka mattakziah, barakkuammengngi nawalai matu Puang Allah Ta'ala, mateki baja sangadie pada-pada amatengenna orang yang kita kunjungi. Bapak Ibu sekalian, kemudian, takziah bertujuan untuk mengambil at-tazkirah. Meloki mala aggurung, meloki mala papparengerang. Makkedai tau panritae, kematian adalah musibah yang besar. Tetapi masih ada musibah yang lebih besar dibandingkan kematian. Saya ulangi, kematian adalah musibah yang besar, tapi masih ada musibah yang lebih besar dibandingkan kematian. Iyanaritu, narekko engka tau mella matanna, marengkalinga daucculinna, jokka ajena, tetapi nallupaiwi amatengnge. Maka itulah musibah yang lebih besar dibandingkan kematian. Makkedai Nabitta, "Wa kafa bil mauti wa'idha." Mamadaini tu amatengnge mancaji pangaja ri sesemu tu mennang. Cukup kematian menjadi nasihat bagi kalian. Aggurung aga parellu diala? Makkeda, siapapun itu, setinggi apapun pangkat dan jabatan seseorang, sebanyak apapun harta yang ia miliki, setinggi apapun pendidikan yang telah ia capai, maka ia pasti kembali kepada Allah. Degaga tau tuo mannennungeng ri lalenna iyewe lino, degaga tau tuo batu. Bahkan narampe Nabitta makkeda, "Iyamitu masyahoro ummakku, umuru'na pallawangenna 60-na sibawa 70 taunna." Nasambungi to panritae, makkeda, "Narekko engka lebbi 70 taung umuru'na, bonusmi iyatu. Disukkuruki, nasaba nawereng mopi wettu Puang Allah Ta'ala untuk papole amala madeceng, mancaji bokong temmawari, nawereng mopi kesempatan Puang Allah Ta'ala untuk tobakengngi dosa nennia atassalang iya pura dipapole mappura laloi." Akan tetapi, ini hanya gambaran umum. De'na wedding riala patokan. Karena syarat daripada kematian, tennia tau matua, tennia anak malolo. Syaratna amatengnge tennia tau matua, tennia anak malolo. Tetapi narekko narapini umuru macua, parellu memenni dipassadia alewe. Magai, engka dua alasanna. Nomoro seddi, iyatu tau matuae ceddi mani bawang natajeng, mate macua mani bawang. Nasaba de'na tu gaga lalenna mate malolo. Iya. Itu alasan yang pertama. Kemudian alasan yang kedua, narekko macuani tauwe, rata-rata lettu manenni sure'na malaika mau. Engka lima sure'na malaika mau, nakiring lao ri atanna Puang Allah Ta'ala. Nomoro seddi, nakiring sure'na riyolo malotong maneng mopa gemme'e, narekko mappammulani mapute tacceddi-ceddi, lettuni sure'na malaeka maut. Riyolo matajang pakkitae, mappammulani kabur taccedde-cedde, sure pole malaeka maut. Riyolo matajang parengkalingae, mappammulani tuli taccedde-cedde, sure pole malaeka maut. Riyolo magello jiji'na isie, naekiya mappammulani maddunu tacceddi-ceddi, sure pole malaeka maut. De'na riabbilangi isi bukue. Ya. Riyolo magello tettongnge, magello jokkae. Kita berdiri dengan tegak, berjalan dengan gagah perkasa, tetapi mappammulani bukku taccedde-cedde, mappammulani mapeddi watakkale tacceddi-ceddi, mapeddini bitie, mapeddini uttue, alekke'e, sure pole malaeka maut. Maka inilah alasannya, narekko narapini umur macua tauwe, sipato mettoni napassedia alena. Iyapo anak maloloe engka mopa dua natajeng. Narekko de namate malolo, mate macuai. Akan tetapi, anak yang masih muda juga tidak bisa mengharapkan meninggal di masa tua. De to wedding maladde natajeng mate macua. Nasaba mega mato anak malolo mate. Maddenne mua tu kalukue narekko macuai, tetapi dena yamanenna kaluku maddenne'e kaluku cua, nasaba mega mato kaluku malolo maddenne narekko locco iyarega nakadangi punnana. Sehingga dena wedding rialatang makkada malolo mopa iya aja sapa wassempajang, malolo mopa iya aja sapa wappuasa Ramalang. Tidak bisa. Nasaba, iyatu malaeka maut, yakko meloi makkala, pappada-pada tu laona makkunraie. Magi makkunraie? Yakko meloi massanggara peppe, nacili-cili nasappani utti maloloe. Yakko meloi mappisang ijo, nasappai utti matasa'e. Yakko meloi mabbarongko, nasappai utti bonyo'e. Aja kammeng makkadaki, malolo mopa iya, sehat mopa iya, aja sapa jolo wassempajang, aja sapa jolo wappuasa. Magani kira-kira narekko meloi massanggara peppe malaeka maut? Labeki. Ya. Tetapi namoni macuaki, namoni pakkadangnge lettu manenni sure'na malaeka maut, yakko de'topa namelo mabbarongko de'topa tu tollabe. Salama mopi atu. Ya. Jadi syarat kematian bukan orang tua, bukan anak muda. Tennia anak malolo, tennia tau matua. Tennia tau malasa, tennia tau sehat. Bennengnge makkadaki tau malasa mate, cappuni tau ku rumah sakit mate maneng. Tetapi nyatanya, orang yang masuk di rumah sakit pada umumnya sembuh dan beraktivitas kembali. Justru megangngi tau sehat mate. Akan tetapi, iyatu lasae salah seddimi laleng naebbu Puang Allah Ta'ala, salah seddimi assabareng naebbu Puang Allah Ta'ala, namangolo ri babanna amatengnge. Akan tetapi, iyakko napoleiki lasa, aja mua tametau. Nasaba iyatu narekko malasai tauwe, makkedai to panritae, sejatinya orang yang beriman kepada Allah, ketika diberikan sakit, maka ia bersyukur kepada Allah. Sukkuruki narekko malasaki. Magai, dalam riwayat dijelaskan, yakko engka atanna Puang Allah Ta'ala malasa, nautusu eppa malaika'na jokka ri tau malasae, cabbui eppa sewwa-sewwa. Nomoro seddi, nautusu malaika'na Puang Allah Ta'ala paccabbui cayyana tappana, sehingga narekko malasai tauwe mabiasa mawia tappana, nasaba memeng dicabbui cayyana tappana. Malaikat yang kedua, nautus Puang Allah Ta'ala cabbui awatangenna, sehingga narekko malasai tauwe, malemma pappeneddinna. Kemudian malaikat yang ketiga, nautus Puang Allah Ta'ala cabbui lunra'na cenninna anre-kanrewe, sehingga narekko malasai tauwe, mabiasa malunra macenning anre-kanrewe, semanis apapun makanan itu, selezat apapun hidangan itu, mabiasa mapai narasa. Nasaba magai, nacabbu mettoi malaika'e lunra'na anre-kanrewe. Makanya, saya kadangkala sampaikan, aidi makkunraiye, narekko engka memenna agaga nacinnaiwi lakkaitta, engka memenna agaga nacinnaiwi ana'ta, ebbureng memenni selagi masih sehat. Aja namalasapi matu, nappaki melo mebburengngi. Yakko malasani nappa diebbureng, de'na tu namalunra macenning nanre, nasaba mage dicabbuni lunra'na anre-kanrewe to malasae. Kemudian malaikat yang keempat, nautus Puang Allah Ta'ala cabbui dosa-dosana. Yakko sehatni paimeng, ya, lisu manenni iya malaika'e palisui aga pura nacabbu. Malaikat yang pertama mengembalikan cahaya mukanya. Malaikat yang kedua mengembalikan kekuatannya. Malaikat yang ketiga mengembalikan lezatnya, manisnya makanan kepada dirinya. Malaikat yang keempat, ya, de'pa nakedo. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Itai jolo atakku. Narekko sabbara'i molai paccobaku, bersabar terhadap sakit yang saya berikan, narekko sabbara'i molai aga pura uwerengngi, sabbara'i molai tentuakku, uwerengngi lasa de' nengka nannoko-noko, tuli sabbara matoi, tuli massempajang matoi, tuli massikkiri matoi, maka jangan kembali." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aja mupalisungengngi dosa-dosana, tetapi dosa tersebut buanglah ke laut." Tetapi narekko mannoko-noko matoi, de'na sabbara molai paccobana Puang Allah Ta'ala, maka tentunya dosa dikembalikan kepada dirinya. Ya. Bapak Ibu sekalian, yang insya sama-sama dimuliakan oleh Allah. Jadi, yakko malasaki baja sangadie, sabbaraki, namammagi-magi mancaji pallollo dosa yatu. Yakko pale lasata nassabari, naleleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala, insyaallah, mudah-mudahan dengan kesabaran kita melewati ujian sakit yang diberikan Allah menjadi penghapus dosa-dosa, dosa kita antara kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi syarat daripada kematian, tentu pada masyahoroni iyewe ayae. "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Tungke-tungke makkenyawae pasti narasakang riasengnge amateng. Tau togi, olokolo togi, narekko engka nappase messu muttama ri watakkalena, maka pasti merasakan kematian. Makkedai lecco-lecco adana tau accae, yakko engka tau de' namaelo mate, engka mua tu lalenna. Iyanaritu pajai bawanni mannyawae. Narekko pajani mannyawa, de'na tu namate. Nasaba tau mannyawami mate. Ya. Artinya apa? Selama kita bernafas, maka kita harus bersiap-siap melewati jemputan malaikat maut untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kenapa kita perlu mempersiapkan diri? Nasaba iyatu amatengnge bisa terjadi kapan dan di mana saja. De'na pappada-pada narekko meloki menre Juppandang. 1 jam sopir sebelum menjemput, mattalipong memenni. Nasuroni sadia-sadia. Tetapi kalau kematian, tidak ada pemberitahuan. De'tu gaga SMS, de'tu gaga talipong muttama, makkada macawe'ni tu amatengemmu. Tidak ada. tetapi datang secara tiba-tiba. Narekko takkapponi, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, de'na nawedding ripattanjeng, de'tona nawedding ripagattiri. He Puang, aja sapa kasi mualai nyawaku, Puang. Nappai kasi utampu anakku asera ulenna, Puang. Attajeng-tajekki, Puang, siminggu dua minggu. Taro jolo ujajiang anakku. Tetapi narekko pura napattentu Puang Allah Ta'ala, maka musti kita kembali kepadanya. Tidak bisa dinego dan tidak bisa ditawar-tawar. Nasaba, iyatu amatengnge, tellu napassobbu Puang Allah Ta'ala rahasia kotu. Nomoro seddi, napassobbui Puang Allah Ta'ala onronna amatengnge. Sehingga de gaga seddi muna rupa tau missengngi alena tegi monro mate. Matega ri bolana, matega ri masiji'e, matega ri Bone, matega ri Sengkang, matega ri Sinjai, de gaga misseng. Kemudian yang kedua, nasobbui assabarenna allalengenna amatengnge. Sehingga de gaga seddi muna tau missengngi alena, pekkogi saba'na namate. Matega ri wettunna matinro, matega sileppoi, matega meddui, matega mattengngangngi massempajang, de gaga misseng. Napassobbu Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, napassobbu Puang Allah Ta'ala wettunna amatengnge. Sehingga de gaga seddi muna rupa tau missengngi alena uppanna namate. Tak ada manusia yang mampu menjamin dirinya hidup sampai esok pagi. Meskipun malam ini kita mempunyai segudang rencana, baja engka melo jokka kantoro'e, baja engka melo jokka sikolae, baja engka melo jokka pasae, engka melo jokka dare'e, tetapi itu bukan jaminan umur kita sampai esok pagi. Wedding jaji, poleki mattase wennie, lisuni ri bolata, minung-inunni kopi. Purani minung kopi, soroni matinro, ternyata tette 12, engkani malaeka maut doro, melo passarangngi nyawata sibawa watakkaleta. Nah, yang menjadi pertanyaan adalah, iyatona matu ditiwi lisu ri bolata, kira-kira narekko engka tongenni malaeka maut matu ko wenniwi, atau matu ko subui, atau baja ko elei, aga kira-kira pura dipassadia untuk mangolo ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala? Gennaniga kira-kira doko, bokong pura dipassadia untuk kita bawa menuju ke alam selanjutnya, yakni alam kubur? Ya. Nasaba, iyawe amatengnge kembali lagi sewaktu-waktu mendatangi kita tanpa ada pemberitahuan sebelumnya. Aja gaga nacidda amateng. Tegena riaseng tau nacidda amateng. Iyaro ga seha ri elena mate ri tangngassona, seha ri tangngassona mate ri arawenna, seha ri arawenna mate ri wenninna. Maka agama kita menjawab, tennia tau nacidda mate bangsana iyatu. Bukan mati mendadak yang seperti itu, tetapi hakikinna tau nacidda mateng, iyanaritu engkani pajjempuna, na de'pa gaga doko pura napassadia. Bapak Ibu sekalian, yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bekal apa yang harus kita persiapkan? De'gaga laing sangadinna amala-amala madeceng, nasaba amala-amala madecenna matu mancaji anganroang-roang ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, mulai dari alam kubur dan seterusnya. Amala madecetta. Napekkogi carana dipamegaiwi amala-amala madecetta? Maka di dalam agama kita dijelaskan, makkada engka tu jama-jamang lino. Naita tauwe makkada jama-jamang lino, tetapi sitongeng-tongenna engka appalang ri lalenna. Mabiasa to engka natangnga tauwe jama-jamang ahera, tetapi ternyata lino lise'na. Tega contona? Jokkaki ri pasae mabbalu, jokkaki ri kantoro'e majjama, jokkaki ri sikolae mappagguru, atau apapun yang kita lakukan, selama tidak bertentangan dengan agama, selama tidak bertentangan dengan sunnah Rasulullah, Maka yakko madecengi niatta sebelum melakukan pekerjaan tersebut, meloki jokka sikolae, meloki jokka pasae, sebelum meninggalkan rumah, dibacani Bismillahirrahmanirrahim atau Bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billah. Madecengi akkaccona niae, maka insya Allah setiap langkah-langkah kita akan bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi yakko jokkaki pasae mabbalu langsung bawammi jokka, yakko lisuki matu, mega saro dilolongeng, tetapi degaga appalanna, nasaba magai, degaga niatna mammulang. Innamal a'malu binniyat. Tungke-tungke pangkaukengnge, tungke-tungke sewa-sewae, taggattungngi pole ri niatna. Nah, makanya mabiasa naita tauwe jama-jamang lino, tetapi engka appalanna lolongeng ri lalenna. Tetapi kadangkala engka riita jama-jamang ahera, tetapi lino lise'na. Magai, jokkai massempajang berejama, ternyata jokkai massempajang berejama, makalallaimmi nasedding ri bali bolana, narekko de'na jokka massempajang. Bali bolana nakkattai. Tennia Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian selanjutnya, terakhir, segala bentuk amal kebaikan yang kita lakukan, tapadecengiwi siona. Nasaba mega tau, mega amala madeceng pura napaddeppungeng, mega amala madeceng pura nakkaresoang, tetapi de napadecengi siona. Sehingga ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala de nacedde tau nasappai pamale'na pappedecenna, nasappai pamale'na passidekkana, nasappai pamale'na puasana, napasappai pamale'na sekkena, de'gaga naruntu, malimanengi, nasaba magai, de napadecengi siona. Aga passiona amala madecengnge? As-salatu miftahu kulli khair. Na iya sempajangnge goncinna, passiona, iya manenna amala-amala madecengnge. Secara tegas, tau panritata narampe, ala masia-sia. Sekali lagi, ala masia-sia. Mega pappedeceng pura nakkaresoang tauwe, mega pappedeceng pura napaddeppungeng, tetapi narekko de'na sempajang lima wettu, ala masia-sia yatu. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena salat lima waktulah yang menjadi penentu terhadap amal-amal kebaikan kita yang lain. Makanya, di wettunna ripammeraja Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ya, engka naruntu tau direppa ulunna, pura si direppa makkalepusi, direppa si makkalepusi, direppa si makkalepusi. Makkeda Nabitta, "Niga iyaro Jibrilu?" Mappebali Jibrilu, makkeda, "Iyanaro akkelebarakenna ummamu tau tetta-tettangi sempajangnge." Nappai natetta sempajangnge, luar biasa hukumannya. Maga na kira-kira narekko de memeng nassempajang, dipeco mani ulunna. Bapak Ibu sekalian, dalam kitab Irsyadul Ibad juga dijelaskan, makkeda narekko engka tau de nassempajang, dimasukkan di alam kubur, maka akan diberikan azab yang sangat luar biasa. Sampai-sampai anjing itu mendengar. Nasaba iyatu asue diwerengngi kelebihan ri Puang Allah Ta'ala, nangkalingai paccallanna lise'na kuburu'e. Ketika diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, anjing mendengar, aga nametauna asue, gangkanna congani massikkiri ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu mabiasaki mangkalinga, engka asu mabbokka lampe ri labu kessoe atau tengnga bannie, massikkiri iyatu. Aga lise'na sikkirina? Alhamdulillahilladzi ja'alani kalban. Eh Puang, sukkuru ladde'ka mupancaji asuka Puang. Wala taj'alin nas tarkus shalah. Takko de to mupancaji tauka na de nassempajang. Iyanatu sikkirina asue. Ya. Makanya salat sangat luar biasa. Ya. Piarai sempajatta. Supaya apa? Supaya kita menyelamatkan amal-amal kebaikan yang telah kita perbuat, yang telah kita kumpulkan. Biasa to mangkalingaki serra moni tengnga benni ri yasenna bolae. Yakko to matuatta riolo nappagguruang, makkeda yakko moniwi serrae tengnga benni ri yasenna bolae, Padecengini rampenna nyawamu. Nasaba melo tu makkala, engka tu melo nala macawe. Agangkanna moni tongenni serrae tengnga benni ri yasenna bolae, nangkalingani ananae, nasaba metaui, gora tongenni makkada, "Saliweng langi mola, yakko melokko makkala, ala laloni jolo macuae, engka mopa dua neneku." Ya. Nangkalingai nenena makkada, "Anak doraka haye, melo mabbarea bawang nenena." Padahal, Bapak Ibu sekalian, iyatu narekko moni serrae tengnga benni ri yasenna bolae, mapparenggerang iyatu. Naparenggerangiki, luttu maccenne mapparenggerang. Aga lise papparenggeranna? "Ya ghafilun, qumu wa uzkuru ilallah." E tau takkalupa, pada otokko marenggerang ri Puang Allah Ta'ala. Magi naparenggerangiki? Nasaba de nacedde tau matinro, matinro wenni, de napura massempajang issa gara-gara sinetron. Ya. De nacedde tau cakkatinro ri olona televisie, cakkatinro najujung HP-na, mattengngangi manontong layangan putus, cakkatinroi. De napura massempajang issa. Makanya, ketika kita mendengarkan burung hantu, maka kita bangun, aja kamma depa to pura massempajang. Teddui anakta, teddui ambo anakta, teddui indo anakta, aja kamma depa napura massempajang issa. Yakko purani pale massempajang, makkedai anre gurutta, yakko tama toni sempajang, wettunna sempajang sunat tahajud e, assempajang sunat tahajud ni jolo, nainappa soro matinro. Sebelum kita tidur, kita berdoa dan tutup dengan kalimat la ilaha illallah, nainappa to matinro. Kenapa ditutup dengan la ilaha illallah? Nasaba iyatu narekko matinroki mate beccu asenna, mate beccue mabbali bolai sibawa mate maloppoe. Iga nammissengi ri wettutta matinro, de'na to moto paimeng. Yakko naputotoki Puang Allah Ta'ala mati dalam keadaan tidur, maka insya Allah mudah-mudahan dengan kalimat la ilaha illallah ini menjadi jaminan, menjadi kunci untuk masuk ke dalam surga. Makkedai Nabitta, nigi-nigi to naccappuri kalimat la ilaha illallah ri amatengenna, dakhalal jannah, muttamai surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu sekalian yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka manusia yang paling pintar, manusia yang paling cerdas adalah manusia yang senantiasa mempersiapkan dirinya menghadapi kematian kapan dan di mana pun ia berada. Maka marilah kita simpulkan daripada takziah pada malam hari ini. Yang pertama, bahwa kematian itu adalah ujian. Paccoba iyatu. Baja sangadia narekko napoleiki amateng, mate keluargata, mate wijatta, mate appota, mate indota, mate ambota, maka yakini di dalam hati bahwa itu adalah ujian. Barakkuammengngi tuli de nappetturennu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, nah, kematian adalah sebuah kepastian. Semua manusia pasti akan melewati pintu kematian. Dan manusia seharusnya bergembira menyambut kematian itu, nasaba iyatu amatengnge tabbukkani babanna assiruntukenna ataewe sibawa puanna, puang iya nasompa bekka lima ri lalenna tassesso siwennie. Selama kita taat kepada Allah, melakukan apa yang diperintahkan Allah, dan menjauhi segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ketika kita meninggalkan dunia, maka kita melewati pintu pertemuan hamba, pertemuan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi narekko riabbokori agamana Puang Allah Ta'ala, tongenni tabbukka babanna, tetapi dikhawatirkan nagelliki Puang Allah Ta'ala, kita tidak mampu menatap wajah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian yang insya sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka mudah-mudahan sewaktu-waktu kita kembali kepada Allah, kita kembali dalam keadaan husnul khatimah, naccappuri deceng. Amin ya rabbal alamin. Sebelum saya menutup takziah ini, maka saya kembali lagi untuk mengajak Bapak Ibu sekalian mengikhlaskan bacaan surah Al-Fatihah yang kita peruntukkan kepada ale malebbina almarhumah Hajjah Habi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Saya kira itu yang sempat saya sampaikan pada malam hari ini. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan menjadi jalan keberkahan. Namoni cedde wedding riala, tetapi kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari kita, namammagi-magi iyanaro nassabari nalete pammasena Puang Allah Ta'ala, namancajiki tau salama salewangeng atuo-tuongetta lino makkotoparo paimeng ahera. Bila ada tutur kata yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu sekalian, mohon kiranya dimaafkan karena manusia tak lepas daripada salah dan khilaf. Sekian dan demikian, wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.